Sathi khan, moi etia koa kotha toh na, bishi kam ahibo de, bhal pa huni lobi. Aman etu kotha koa na, language toh number one de niju laga kotha na, kobole bi paribo lage, likhibole bi paribo lage, number one de. Number two de, Nagamese na, Nagamese laga alphabet toh nai, hoile bi niju niju la diyon de jai na. Hoile bi etu likhibole, kobole duita bi janibo lage. Khali koai koi kena likhibole najanile etu bi olop diktar ase na. Kobole jana toh likhibole bi janibo lage de, number two. Number three de na, English. English na bishi manu khan nisna doctor, engineer khan pra, teacher khan pra jana nisna najanile bi, kot jaise, kot pra ahise, ki kurise, bhat khaise ne kha nai, eneka koa laga na English tu janibo lage de. English tu important ase, etu kobole bi janibo lage, aro likhibole bi janibo lage na. Ekta rasta te log pabo, etu time te foreigner manu log paile apni English olop man bi najanile kineka tai ke kotha kobo, "Ifale jabi, ifale jabi, ifale jabi," koina bahar country khan log pabo toh. Bishi nohoi, olop solop bi janile etu bishi bhal ase. Etu try kurile toh English toh janibo. Etu para number three te English janibo lage de. Number four te Hindi janibo lage. India toh Hindustan ase toh. Hindustan te Hindi toh chuli ase toh. Hindi toh na likhibole bi janibi, aro kobole bi janibi. Etu language toh na, etu char number toh janibo lage de. Etu language bishi important ase. Kotha toh na bishi banduk nisna ase, etu banduk nisna. Etu kotha toh na sweet bi ase, yate ase tita, khatta, mitha sob yate ase. Kotha koa aman paribo lage de, koine etu janai di ase.